dohot goar nito di purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asima roham diaw ale Jehovah ay targogot duaw, maras dorohakku dohot dagikku, alay ang duaw, tuho duaw marhaporusan ale Jehovah nikkudo, hodo de batakku, mar guru tutanganmu do aka parsoryoki, say palua maaw siyan tangan ya kamusukku, dohot siyan aka na mga lotungiaw, ale Jehovah, sayunang paurakaw, ay hodo na hujo, say palua maaw marhite-hite hatiguranmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, nama tetarsilang doho humokop hami halak pardosa, ala ni holong ni roham na gudangi di hami, ajari mahami paingot-ingot to na targatung di hau pinarsilang humokop hami, ay hodo hapuruson nami marodopon rimas di dibata, dohot panorion ni patik dohot panosolion ni roha, say sesa jala urasi madosa sian ruhanami, mar hite-hite to dim na badiai, jala pargogoy mahami marolohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami, lao mangiutok ko, na mangolu, jala na manggonggomi, rap dohot amai, dohot to di purbadia, rodi salileng nililingna. Amen. Hudul mahamu. Mare de mahita. Tangyo kamu ma patik ni debata di minggu sadarion iman atar surat sian sadakorin onom ayat 20 ayarga dohamu ditubus dibaheni pasangap hamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to dimuna ay debata do napunai atong rap mengidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami mangulaho na hobar tu patikmi. Amen. Mari de mahita. Tu
lima dosa tatu debata martangyang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom uhilala hami rikotdo asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jot-jot do hami manibil sian akadalan munabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halomo roham hamatian ni akapar dosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asama ngulu se sama saluhut hagiduhun nami dohut pangalosyon nami mar hite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot masini roham di hami mar hite-hite panindangion dohot hagogoon nito di purbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guar muda badiai. Amin. Tapi kima hata baga-baga di debata tarengot tu hasesani dosa. Songonodo hatani Jehovah. Unak koma biar ayau do silulu hokko. Nunga pola hujo guarmu. Au napu naho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Hudul mahamu. Mari de mahita. Hatani debata turpuk di minggu palmarum sadarion tarsurat di Yesaya 50 ayat 4 rodi ayasia bagian A tajaha mamasi kasorin nunga dilehot Tuhan Jehovah tuau dila sisean asahuboto pasabam rohani naloja marhite-hite sian hatai saya disungguli duau ganup sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean
Hutareho do balik tangguruku tu halak na mangalising yau, doh turupu tu halak na mamastapi, da kutabudihon buhi hukum marodopon haurahon doho tijur. Jonok do ibana na mamitoriau, ise na yung maruhum do tau atong marluhut mahita, ise suhut alok kumaruhum di pajonok matuau. Ido sahatna martua do akan atau mangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Tabigima kur punguan ina.
Mare de mahita. Tidakon maha porsiau tai so ngonahina tidakon idongata saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu nasohatu dosan na tumupalangit tohoptano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai i mana tunubuhon isi Maria na gebe-gebean sianto di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangguhuman ni silatus nama teterpaja do ibana di hau pinar silam na tua tu banua toru do ditanom na mulak manguru di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu dudu siamun de bata jahoba amanai perguguna satu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di to di purbadia jela adong sadahuria nabadia uriha to panihala Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mengulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin hudul mahamu tabegima kur punguan ama
KBG ma tikting di Huriata. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 2 April 2020. Sada Romawi nama ragam. Sada. Gorni Mingguta sadarion ima Minggu Palmarum. Topik Minggu, pinuji manaro di bagasan Tuhani. Diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. 2. Parjamita. Namar jamita di Huriata Minggu sadarion ima amang pandita RJ Simamora STHMM, pandita HKBP Resort Sulawesi Selatan. Mulai tema di Pakobosion nyamak pandita resort. Tulu, pertanyaan wilayah 2 Pasion Patuluhon. Patu pauni Huriata do pertanyaan wilayah 2 Pasion Patuluhon. Dibagas ni keluarga H. Gultom N. Borusregar di hari Selasa 4 April 2020 masuk pukul 10 sia 30 wita. Nama alamat di Perum Puri Garuda, Jalan Bakung Tolu, Blok D Sada nomor 10 Onom Sudiang. Asaroma Sude Parhalado dohot keluarga, dohot ruas wilayah 2 mandohoti pertanyaan ini. 4. Jumat Agung Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus. Patu pauni Huriata do Jumat Agung Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus di hari Jumat 7 April 2020 tolu masuk pukul 00 wita di Garejon. Laos Marulaun Nabadia do hita di hari I. Sipul Parmingguan Udutatta do Muse Ulaota ima Ulaon Nahohom Parningotan ditiki panaonon ni Tuhan Yesus. Namar kor di Jumat Agung ima kor ama ina dohot na posubulung. 5. Buah-buah ijuk ibadah subuh. Patu pauni Huriata do buah-buah ijuk manang ibadah subuh parningotan di haheon ni Tuhan Yesus di hari Minggu sia April 2020 tolu masuk pukul 05.00 wita di Garejon. Pinangido matusde ruas ama ina naposobulung remaja dohot sekolah minggu mandohoti ulauni. 6. Pesta Pasca Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Patu pauni Huriata do Pesta Pasca Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus di hari Minggu sia April 2020 tolu masuk pukul 09.00 wita di Garejon. Namar kor di hari I ima kor ama ina dohot naposobulung. 7. Pesta Pasca Paduahon Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Patu pauni Huriata do Pesta Pasca Paduahon Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus di hari Senin 10 April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 00 wita di Garejon. Namar kor di hari I ima kor ama ina dohot naposobulung. 8. Kegiatan sekolah minggu. Untuk menyambut Jumat Agung dan Paskah ada beberapa kegiatan anak sekolah minggu, yaitu A. Menghias telur pada hari Jumat 7 April 2023 masuk pukul 09.00 di gereja. B. Mencari telur Paskah pada hari Minggu 9 April 2023 masuk pukul 05.00 di wita di gereja. Sia Marulaun Nabadia di bagas ni ruas. Pinabotohon matusde ruas ni Huriata nanaing mangido di Patupa Marulaun Nabadia di bagasna asa di Paboa matusitua wilayah nabe. 10. Papungu Pelea Tujolo. A. Papungu Pelea Tujolo do hita di hari Minggu sia April 2020 tolu bahen tu pakta tu ulaun kategorial parupuan HKBP. B. Papungu Pelea Tujolo do hita di hari Senin 10 April 2020 tolu bahen tu pakta tu ulaun diakoni sosial HKBP manang caritas emergensi HKBP. 10 sada ruas Namar Sahid.
Parhalado dot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas na marsahit di Jabu manang di rumah sakit. Setu hatama na mga lehon hamalumon dot haipason. Molo adong sian ruas ni Huriata na marsahit di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu Parhalado manang Pandita. Ruas na marsahit sada Agusta Christine Borussia Nipar perawatan di Jabu. 2 MU Hutagalung perawatan di Jabu. 3 Nyonya Sianipar Bor Hutagalung perawatan di Rumah Sakit Wahidin. 4 Nyonya Situa Hutapea Bor Siregar perawatan di Jabu. 12 ruas na marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata. Na marulang tahun siang tanggal 27 Maret 1 tanggal 2 April. Setu hatta mana mga lehon pasu-pasu dot ganjang ni umur suak songoni nang haipason. Ruas na marulang tahun sada S Boru Tambunan 28 Maret wilayah Tolu. 2 Deborah Marcelina Hasibuan Naposobulung 20 Maret wilayah Sada. Tolu Theodore Marcelino Sinaga anak sekolah minggu 20 Maret wilayah 2. 4 A Borsimbolon 2 April wilayah 2. 5 WR Silotonga wilayah 2 April wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala dihambirang na do hamoraon do hamuliaon. 10 Tolu ulang tahun Pardonga Saripion Marhalado dot sudir ruas ni Huriata HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun Pardonga Saripion. Turuas nama Rayahon siang tanggal 27 Maret saat 2 April. 14 ruas narotu permingguan sada Minggu 26 Maret 2020 tolu Gereja HKBP Tamarunang 150 sia halak. 2 Minggu 26 Maret 2020 tolu Sekolah Minggu ono 14 halak. Tolu Minggu 26 Maret 2020 tolu ibadah pemberangkatan ujian sekolah tolu 14 halak. 4 Selasa 28 Maret 2020 tolu Partangyangan Pasion Paduahon Gereja HKBP Tamarunang 48 halak. Sabtu sada April 2023 Sabtu ceria ibagas ni Theodore Marcelino Sinaga dan Javiera Serendauli Sinaga ono 26 halak. 2 Romawi Parhepengon ni Huriata boy mata bereng di tikting Parhepengon nadong di Hitabe. Songoni ma tikting ni Huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asagabe pasu-pasu doat las ni roha di hita tarlumobi gamu hamuliaon di gor ni Tuhata. Amin. Marede mahita uhut mata pasahat pilihan sada A dohot pilihan sada B. Sianata
ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhutna kabang kenang hata ni debata nanang taripar mananang sahat dihita di mingguta sadarion imana tersurat di Markus 10 sada mamuka sian ayat sada sahat tu ayat 10 sada. Bodo ramar responsoria hita ala adong do din fokus do di bibelta tabuka ma secara responsoria ma tajaha. Dungi di dalam jonok na sida tuhuta Jerusalem tubet page dohot Betania na dilabung ni dolok jetun disuruh Yesus masisian na dua halak. Jadi molo tungadong nama dok tuhamu, nama hua dohamu, dok hamu ma, narikot doi di Tuhani, jalatibu do paswangon na itu son. Dungi adong mahalak na jongjong di si nama dok tu na sida. Namar hua dohamu nama nanggali anak ni haludei. Dito guna sida ma anak ni haludei tu Yesus. Dia pehon maulus na sida tu atasna. Jala marsihudul ma Yesus di si. Ia akan na dijolo nang akan na mangihut siap pudi say majuju hoddo hosianna pinuji manaro marhite-hite ngoar ni Tuhani. Jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem sahat tu bagas joroi jala dung takas di bereng sude ruar maibana muse laho tuhuta Betania rap dohot na 12 ala naung bot ari situtu. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Markus 11 ayat 1 sampai 11. Ketika Yesus dan murid-muridnya telah dekat Yerusalem, dekat Betfage dan Betania yang terletak di Bukit Zaitun, Yesus menyuruh 2 orang muridnya dengan pesan, "Pergilah ke kampung yang di depanmu itu. Pada waktu kamu masuk di situ, kamu akan segera menemukan seekor keledai muda tertambat yang belum pernah ditunggangi orang. Lepaskan keledai itu dan bawalah kemari. Dan jika ada orang mengatakan kepadamu, mengapa kamu lakukan itu? Jawablah, Tuhan memerlukannya, Ia akan segera mengembalikannya ke sini." Mereka pun pergi dan menemukan seekor keledai muda tertambat di depan pintu di luar, di pinggir jalan, lalu melepaskannya. Dan beberapa orang yang ada di situ berkata kepada mereka, "Apa maksudnya kamu melepaskan keledai itu?" Lalu mereka menjawab seperti yang sudah dikatakan Yesus. Maka orang-orang itu membiarkan mereka. Lalu mereka membawa keledai itu kepada Yesus dan mengalasinya dengan pakaian mereka. Kemudian Yesus naik ke atasnya. Banyak orang yang menghamparkan pakaiannya di jalan, ada pula yang menyebarkan ranting-ranting hijau yang mereka ambil dari ladang. Orang-orang yang berjalan di depan dan mereka yang mengikuti dari belakang berseru, "Hosanna, diberkatilah Dia yang datang
dalam nama Tuhan. Diberkatilah kerajaan yang datang, kerajaan Bapa kita Daud, Hosanna di tempat yang maha tinggi. Sesampainya di Yerusalem, ia masuk ke bait Allah. Di sana ia meninjau semua, tetapi sebab hari sudah hampir malam, ia keluar ke Betania bersama dengan ke-12 muridnya. Demikian firman Tuhan. Akamang akainang sudedo hita marningo traguar ni mingguta sadarion palmarum. Molo di tradisi ni huriata di HKBP, seminggu sebelum palmarum, dohot setelah palmarum, tak apalah di luas marpesta di sini. Misalnya panguli anak, pamuli bodu, dota ka pesta-pesta na asing, saya dibatasi dua unang maadong nian marpesta seminggu sebelum palmarum, seminggu setelah palmarum. Pasa pola dibatasi. Asa tungtakas di parade roha, dohot pikiran, dohot ngulu ni sudi ruas ni huria, mamereng, dopa silang, manang lau mamereng, pahihut-ihut si taonon ni Yesus. Ido asa di gereja-gereja nasing misalnya di dongata Katolik, macegudang do kegiatan nasida sebelum Paskah. Termasuk dohot di nakin macet dalan ala nasida pakai palma manang mare-mare lau masuk tu ibadah minggu so nakin di sederio di HKBP Makassar di Patupa mai ke sekolah minggu mabuah mare-mare di tanganna mengudurhon prosesi lau masuk ibadah sudah menghantar untuk mengarahkan pikiran, mengarahkan roh dot nguluta lau mamereng silang ni Yesusi. Alaya dong dope na luar biasa kegiatan na tapatupa di huriat HKBP. Biasanya mulai mersugot, alaya di sokku bereng nakin nga mulai di 2 minggu na salpuya. Minggu-minggu pasion di guari pertanian pasion guarna. Mula di huriat di Makassar mulai selesai palmarum pe di Patupa. Di Patupa memang napiga borngin. Aladong do dijahad isi imana ginwaranna si taonon ni Yesus manang via dolorosai dijahad isi asa ikut dipehut-ihut doi mulai sian pajahon perjolo sahatu terakhir. Tak kuoto di huriat di son hubereng di son di wilayah sada pembacaan pertama, di wilayah 2 pembacaan kedua, di wilayah 3 pembacaan ketiga. Nasong nir tayang pendeta. Berarti terpotong-potong dong songoni. Mubui maradi hata itu tikinaneng do minggu pasioni dipakai ma menang natulu borngi petong benonna Selasa, Rabu, Kamis baru masuk tu Paskah ngekobui mulata tu tahun naro asa betul-betul jo tarhayati asa betul-betul tapai hut-ihut si tahun ni Yesus di bagasan ngoluta doh di bagasan perjalanan ni Yesus lahu mokopita asa unang asal unang ido teh guarakan asal mat ibadalan tuluhali alai gabi terputus tang taingot be non mulai sian mulana sampai akhir. Dia mua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dimulai do peringatan manang paringotata di minggu palmarumon marhite nadidok sian topik di minggu di bayad di son pinuji manaro di bagasan Tuhani. Pinuji manaro di bagasan Tuhan itu topik minggu di bayan lau menghantar hita menghayati minggu palmarum di hati Indonesia diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Gudang durasya kita naung pahihut-ihut karpet merah na dihempakon lau menyambut sahalak raja manang lau pelantikan ni sahalak raja. Memang mulai dihalak Batak atar jarang doi ayala sudi raja dan pola dong pelantikan gabi raja
Ay holan seorang ibanong nga raja. Alay memang adong doon na julo tong kerajaan ni Halak Batak. Ima ban na sa itadok tokoh raja Sisinga mga raja. Alay na nga pala sudi Halak Batak maboto sa hari dilantiki. Sa hari do karpet merah dikembangkan lau pelantikan ni. Ala sistem kerajaan na turun temur doi sian Singa Maraja pertama sampai ke-12 ipedang binoto sistem ini pemerintahan di tiki alai berbeda do anggo di Israel. Konteks ni halak Israel mulai sian Raja Saul nung adong raja dinasida na dilantik resmi sebagai raja songo nak pelantikan ni raja mana presiden di masa nuai. Jadi nung adong sada mindset di sudi masyarakat ni halak Israel sahatu halak Yahudi pelantikan itu luar biasa. Allah diangkat, bahkan dilantik madisi namang gonggom nasida, namang uluhon nasida, namang rajai nasida, di bagasan parbangsoon nasida. Asa termasuk doi di bagasan haroro ni Yesus tuhuta Jerusalem. Disambut Yesus marhite cara do sistem nadong dinasida, adong may na makembakon bajuna, adong may na mabuat mare-mare, adong may na mabuat ranting nihaw, asa di patulong na sida penyambutan di Yesus na gabi bangkit raja. Alay berbeda pengangkatan ni Yesus do pengangkatan ni raja-raja na di Pertibion. Anggo pikiran ni halak Yahudi do pikiran ni halak Israel do pikiran ni nama nomu-nomu Yesus di tiki kedatangan Yesus sebagai Mesias naing mangluhut na sida do lau memberontak mangalo halak Rom natongon mangarajai hati hai gabe adong maasumsi na sida Yesus naung ro nas tubuh di huta Bethlehem na magodang di Nazaret jalan naung ro tu Jerusalem mula atama harajaon Israel songon najolo ido bayangan najolo songon di masa ni Raja Saul, Raja Salomo do Raja Daud. Ternyata di proses manang tadokma di prosesi pelantikan ini jauh berbeda, justru terbalik sian na pinikiran na sida, sian sistem ni Pertibion, tu sistem do cara ni debata lau pabakit sahalak raja na betul-betul raja ni akka raja, tuan ni akka tuan ima Yesus. Taida mak sistem di panomunomuon di pelantikan ni Yesus na taida di trupohon. Na parjolo dimulai sian Halode, manang anak ni Halode. Somalna menyambut raja, na lahudulan ni raja ikon hoda do. Ipe molo di akademia negara manang masyarakat ikon na terpilih doi Yesui adong may didok hoda si hapas pilih ni nakapala hubote nahan debet nalapatan ni hapas pilih alay nang pilihan main hoda nabotar ninna macam-macam ma alay ikon menunjukkan keperkasaan dohot memang naik luar biasa ido na ni barhon apalagi mo losong di Inggris takas doi di patuduhon ikon hoda ma patuduhon son semangat la pelantikan. Son itu doh di dakwoto mang napigil hitan dok ya di Malaysia doh pengawal ikon marhuda do pengawali asa patuduhon keperkasaan. Alai yang go Yesus nalao prosesi untuk pelantikan prosesi lao masuk tu Jerusalem anak ni Halode do dinaiki. Nunga kontradiksi, nunga berterbaliki sian sistem ni Pertibion. Ala hoda tu Halode jauh berbeda. Molo Halode tudu-tudu manang gobaran ni na met-met doi. Kerendahan doi. Alai ima dihuduli Yesus. Ima gabe transportasi na nihudulan ni Yesus di prosesi lau masuk tu Jerusalem.
Na paduahon na buhay dota na berbeda sian pelantikan ni Portibion tu kehadiran ni Yesus di huta Jerusalem dung sahat ibana di Jerusalem nang pe di soraki manang nang pe di tomu hosian nama di raja di patuduhon ibana do di bagasan hauduhon doh di bagasan kerendahan. Dang di patuduhon marhite tentara manang kekuatan manang kuasa duniawi. Alai justru sian hasil repot do ibana di nalau memasuki tu Yerusalem. Panomunumu ope tung sian kesederhanado di patuduhon manang di gobarhon lau manomunomu Yesus na masuk tu Yerusalem. Sahat muse diulaun dohot dung sahat di Yerusalem. Dang pula dong dibayad di si sada pidato kepresidenan, manang pidato kepemimpinan, manang pidato nalau manguluhon bangsoi untuk memberontak. Alai di ida ibana, di parrohahon ibana song nanidok na nakin diturpuktai, baru borhat maibana muse tu inganan parmianan manang inganan pangulunan na sida di borng ini. Molosiani idaotak kamanga kainang penyambutan ni Yesus gabe raja, penyambutan ni Yesus gabe nagumonggom Portibion dang songon pemahaman manang songo pikiran ni hajol maon dang songon penyambutan ni raja naro di tonga-tonga ni Portibion. Alai ro ibana di bagasan huaso bolon alai di luar ni pemikiran ni jolma di bagasan hamet meton doho toruk ni roha di sido ibana gabe raja ni akaraja tuan ni akatuan di tonga-tonga ni Portibion. Ai dung sahat ibana di Jerusalem di sima dimulai si taunon na dung sai di tomu-tomu na toropi di sido mulai si taunon na nahaciti penderitaan mulai sian na puas pais mengadopi hakim bolon mengadopi raja bolon komersiak ibana sahat muse na iko manuhuk silang sahat ibana muse ikon namate, sahat ibana ikon na dikubur. Alai sian hamit metonido hape borhat gabe parhuaso na bulon ibana ima raja niak karaja tuan niak katuan ido pamujion na takas babua naung ro di bagasan Tuhani lau manguluhon sadok Portibion sadok ngulut. Nuaing akamanga kenang naing masuk johita tu refleksi bui matajahan no taringo tu proses via dolorosa si taunon ni Jesus alasa taida jo ahado pango naina di turpuhon nuaing di bagasan perdalanan ninguluta di partikian nuaing tarlumubi ma naung targoar hita hala Kristen. Tang apala songon prosesi ni halak Yahudi manang halak Israel na manomunomu Jesus alai sian kondisi do keberadatan do hitan yang manomu-nomu Yesus di masa nuaing marhiti perningotan asalam takas ta tomu-tomu ibana di tomu-tomu di bagasan rohata asa mangula jala takas ta haporsiai jala sekaligus doi panomu-nomota nang diharorona badua halihun na perjolo pamilihonon na takas narikot di Tuhani ido perjalanan na perjulu song na taida di turpuhon pamilihonon na dumenggan na pinangido ni Tuhani na yung pakyon na lau mardalan lau mamulus lau mangula ulaon na macerikot na yung patuduhonota jala patupot songo nakasisiani disuruh lau mabuat anak ni halode holas sa kababahata do narikot do di Tuhan ini natuna puna halode
di lehon jala di loas di buan nasida gabe di pakke Jesus lao pakyonna sahat tu huta Jerusalem sada catatan do manang sada jauh-jauh do idihita jauh-jauh do nang di partikiatan waing mamakke na dong dihita tau lomoni rohani debata tau ulaon na ni halomohon ni rohani debata di perdalanan na di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni pertibion asa tung sahat barita nauli tu pertibion ahmada terbuai terbaik kita asa sahat ni Jesusi di ulaon na hasa sahat ni barita nauli di tonga-tonga ni pertibion na perjolo roha pikiran do ngulutai iko pakyota naing takas da coba dakulam macoba tahe naing takas da ulahon wahado hita gabe dalan fasilitas media lao hapapatar ni barita na uli hapapatar ni harajau ni debata di tonga-tonga ni pertibion salah satu ikon natakas mahita porsea siani mahita patuduhon pataridahon ngolu na hobartu lomoni rohani debata pataridahon otama ngolu na porsea di Jesus na porsea di debata sian na sangolutta jala marhiti sianido halak naung mangalehor roha ngoluna pikiranna todina di harajau ni debata siani do ibana mempersembahkan sian nadong tibana di ulau doh lomoni rohani debata di tonga-tonga ni pertibion asa molo halak na sesongon na maol pasahat tu persembahan na tu debata tu rohani nguluni na so di pasahat do tu debata asa halak na naing gabe dalan di hasa sahat ni barita nauli tapasahat narikot di Tuhani asa boy sahat tu lomo ni rohani debata memang sakababahatan luar biasa do sifat dohan ni akasisiani lehonon na do musei mulak lapatan na haludi na binuan ni Jesusi na binuan ni sisiani dang laos bolongi dang laos abolokonon na dang laos disi alai di paulak do muse boy doi gabe sada pangatusio dihita dia kahalak na mamiliho tu debata dia kahalak na pasahan na rikot tu debata lampasahaton ni debata do pasu-pasuna asini rohana di bagasan nguluta di bagasan keluargata di bagasan narikot di tonga-tonga ni nguluta di pertibion hidup na siya dong hata-bata madok madang tu dolok do molo sai tapasahat akan narikot di tonga-tonga ni harajau ni debata molo didok medang urut dulu lapatan na mulak do musei pasu-pasu na balga musei dihita molo na tapilihon tu debata laos tabayak ko jok kay nangaw silam hurin-hurinukon sarupa do rahamu do tao batar hebeng-hebeng harga 10.000 harga 5.000 baima pinasahat tu debata ima hamulation ni roha la di pasu-pasu alai lubisi ini di pasaha muse bodo honon tapasaha 10.000 dulu sampai 1 juta di paulak setiap saat asugari lam tabayak kong ngulutan wain sian na tapasaha tu debata dasa titong na tu sopatu doi pangasahonota tu sopatu doi dohonota na kupasaha tu debata aseta lului do dia mana met dia mana gumeleng alai di bagasan turpuhon jauh-jauh lao patuduhon na dohot tita pataruhon dohot di hasa sahat ni barita na uli di tonga-tonga ni pertibion pasahatot ta na dumengkan na umuli narkot di debata lam siani dohita taruli pasu-pasu dohot las ni roha dapat dua hon tugas talo tang jawab ta halak dohot di minggu palmarum nuaing di panomunomuon di nabakit raja ibana lau manubus lau humokok pita ima mamuji dohot pasangapon ibana mamuji do pasangapon ibana dohot kita bersurat-surat dohot kita marulupulup songon nakahalak na nganomu-nomu ibana pinuji mana roh di bagasan Tuhani
Ikonido nang suarata, ikonido nang dohonota, siang uluta, di nama nomu-nomu ibana na bakit raja. Molo mampu dohita mas suara honi, hilalaota ma, natutui bana bakit raja, natutui bana lao makoko pita, natutui bana makamonako kita. Alay dang songon halak jahudi pinuji manaro ninna hari Minggu. Alay hari Jumat, persilakon ninna musia ido tong jolmana memuji holan ala terpengaruh dohot na humaliang. Memuji terpengaruh holan ala ni kepentingan. Alai halak na porsea na yung johonon na marhite di mingguta sa darion mampu hita mas suaraho madok pinuji manaro di bagasan Tuhani ala ni haporsyaon ala ni pakirimon tungulu na saliling nileleng na ala memang tatadda ibana naro di tonga-tonga ni portibion sian haporsyaon dan tatadda ibana holan narikot di pasu-pasu ala holan ala narikot di kesuksesan ni usaha ulaon dohotakan narikot di tonga-tonga ningulu dang ala ni alay memang naung tatadda do ibana naung tahilalado ibana naung roh mokopita naung roh manobus sita naung roh mangalehon ngulu na saliling nilileng. Asa halak naung makilala di haroro ni Jesus tu tonga-tonga ni portibion na gabe si palua siani dohi tadi mampukan gabe secara konsisten memuji ibana di ganup partikian di ganup kondisi mana so dia peke adat. Dang ala ni pengaruh ni nahumaliang. Rodongan na silatus madok persilakon ni na dohoti madok persilakon. Langsung ni ngulu ni na porsea. Napatuluhon akamang kainang tugas ta. Tugas ni halak na porsea di nama nomu-nomu di hamamate ni Jesus. Naing gabi marlas ni rohahita. Memang balik dua isian konsep dunia. Bahado lo manomu hamamate ni Jesus gabi marlas ni roha iba ido anggodo honon ni portibion. Hai molo dihita molo madok lo mate kita tunga mulai merbaju nabirong. Alai anggo nuaing didok marulu-puluk marlas ni roha. Ala penyambutan manang manomu di haroronai ala nang sahat may bana dilantik gabe raja ni akaraja dang gabe raja ni haportibion nampe ikon mamolus penderitaan manang sitaw no song natalo nakin sianido hita nang dijou marlas ni roha ala nunga tikina nunga jupang ngasa gabe bakit raja ibana marhite sian hamamatena naing gabi hehe may bana muse tungulu na baru jala ido gabi las ni roha dihita gabi ido olopolop ni halak na porsea ido olopolop ni halak Kristen lao sido penyambutan na luar biasa sian halak Kristen manomu-nomu Jesus gabi bakit raja na manguluhon ngoluta na manguluhok kita sahat tungulu na sing diling na ala ni marulopolop marlas ni roha hita di bagasan ngoluta. Molope ikut gudang hari Minggu dalanat mulai gudang marminggu hita mulai hari Jumat. Hari Jumat marminggu. Hari Minggu pagi buah-buah hijau marminggu. Hari Minggu marminggu biasa. Hari Senin muse marminggu. Unang sumurut. Iko marulupuluk marlas ni roha dohita. Di bagasan persaurata dohot Tuhani patuduhon naung dohot dohita makalason dohot dohita mangauhon bahkan dohot dohita napuna dihanguluan naung pinaraden itu hata marhiti hamamate nai jala ala ni hamamate nai do gabe hanguluan dihita iko dohonot tama marlas ni roha doau ala ni hamamate ni Jesus gabe dapotan las ni roha au dapotan ngulu na saliling-liling nau ima na gabe kesaksian ima na gabe
hati dakonota di bagasan nguluta di bagasan rohata asa tutu margogo hita manghutto tuhata di bagasan nguluta di tonga-tonga ni Portibion. Ala ni hamok kadongan na hinaholongan. Lam tapatakas ma. Hapor siyaut talo panadagta di tuhat. Siya ni mahita lam margogo lam uduk. Pasahaton nguluta rohata dirita todita nang nadong dihita tau lomo ni roha ni debata nagabi hasasahat ni hadwau ni nagabi warisa dihita milikta di bagasan nguluta. Jala totong mahita memuji ibana. Saya tak puji ibana ariad dohok borngin. Naung kadua kita jalan na humokop ita. Jala naing dinasa perdalanan ni nguluta. Totong marlas ni roha. Halak na marlas ni roha do. Boy marningot mamuji pasangapon di bagasan roha natakas. Ima tugasta di bagasan mingguta sedarion di nama nomu-nomu hita di hari hama matena tu hari minggu nanengro tu hatta mamar gugu yo mangurupita amin martang yang mahita. Mau lihat matu hadi pasat rohanami dihom ala se di juho do hami maka porsiai di harorom tu tonga-tonga ni Portibion. Lau palua hok kami pangulu hok kami. Asa dapotan ngulu na saliling nililing na nang pinaradimi. Atong say luas mahami mamilihon roha do pikira do ngulu nami tau lomoni roham. Idu dalan nami lau mangulahon doho patuduhon di hapor siaon doho dihauduhon nami di bagasan alasean hatam domadok lam tabamu pasum-pasum di hami doh las ni roha di hami molo hu pilih kami diri nami bahan pilihan na manguru dia dopam jala saya jari hami mamuji do pasang apoko di ngulu nami marhidena totong hu haringga so kami hadia do borngin lo mamuji do pasang apoko mangulahon lo moni roham tanda nilas ni roha nami naung roho paduaho kami siarate ni sibolis sian hamateani gabi jolma na malua na merdeka hami na gabi dohot di harajaum atong Tuhan todima mangurubi hami asa totong tuk kami makatidakon pinuji ma Tuhani jala pinuji manaro marhite-hite Tuhani sianido gabe hupataridaho kami ngulu na manotong na konsisten patupahon lomoni roham songon na jinuni hatam di hami di bagasan minggu nami sedarion. Di pertama nami los tangya kono nami do di minggu nami sedarion di sudia kaudau do taka ibadah di tonga-tonga ni huriamon nama cegurang do penana sepatu pon nesida posto rohanami hototong margogoi humangurupi nesida jalalom lo asom munasa kegiatan di tonga-tonga ni huriam gabi hapapatar do tataridao ni hajojonok ni ruas ni huriam mangauhon pakokopomi asa totong di bagasan las ni roha dot hapor siaw dot uduk ni roha di sudi na patupa kegiatan dot ulau di tonga-tonga ni huriam laos songoni nang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton tangya kunon nami dutu julum na badi itu had di bagasan uduk do serep ni roha nami Agusta Christine Sianipar MU Hutagalung, Nyonya Sianipar Boru Hutagalung, Nyonya Situa Hutapea Boru Sregar.
dohot mungkin gudang siya tonga-tonga nami na gudang di bagasan parsahiton nuaing tung sudima Tuhan jamaum parguguam lehonom muhai pason pasu-pasomu Tuhan akaubat na pinakina siya pasu-pasomu nang akaperawatan na jinalo na siya asabuti bu malum na siya Tuhan boy marlas ni roha di nguluna boy mangula-ulaon na siya nupari boy patupaon na songon aktivitas na somal di bagasan nguluna jala totong loas na siya sa mga dualo Tuhan pabuahodo Tuhan na huwapo si hami parubat na tutu silehon hai pason silehon gogo di hami akan natinok pami padaw padilian halay loas totong marsihohot makaporsyay ho di nasang uluna losoni di akadongan nami na marulang tahun di kelahiran Espuru Tabunan, Deborah Marcelina Hasibuan, Theodore Marcelino Sinaga, Habor Simbolon, Wersli Tonga. Huwa persaya hamiru Tuhan siakodo gajang ni umur. Mau diate mariho Tuhan. Halay laos Panginoon nami ma sian asni rahmlap tabamu depe gajang ni umur na sida tujuluan ni ari. Na totong mardongan las ni roha jala na matotong mardongan roha mauliati Tuhan hala di sudi basa-basam do ta sini roham nang pinasahat mo di nasida na selaw nay lam tabamuay jala lam urupamu nasida totong say madok mauliati Tuhan pasu-pasu buma nang saluhut ruas ni huriam na si mamilihon pilihan na tuadupam halani pa na daon na di asin ni roham lam tabay mapasupasum do tas ni roham di nasida lam tabamu nang gugo di suliruas ni huriam di namangula kaulon na siganupari asa huilalahami hinatabo dohot las ni roha rap dohot to di namangula ulon nami jala gabisital pasu-pasu hami ganup talumowe dia kaya nakon nami naneng madohoti ujian dope dohot nang madohoti ujian tuhodo pasahato nami na sida asa urupamu na sida Tuhan lehonomu habisuhon pati uromo roha do pikiran na sida asa boy dia kana mangalusi suku-sukun tiur roha na sida mangalusi boy sitong jala marite siani boy na sida memasuki tu kaparsekolahan na lumenggan na tumibo dope na hurajumi hami jala huwa persiay hami dalam mabasa-basahon masa depan na lumenggan di sudia kaya nakon talumubi nang dia kapoparan nami pasu-pasu munang akan nama tua margogo di perdalanan ninguluna loas na sida totong mian mangulu di bagasak ko sahat dia kaujung di perdalanan ninguluna di Portibion dia akan mangula ulon na siganupari pargogoi pasu-pasu jala pasiko plas ni roha marhite na totong horap do tami dia kaulon nami asal sehuila lahami babuaso di tadi kokohami nangko satokipe di batama nami dia kadongan nami na marukil na marsak saya totong maho na mangapuli lehon pakirimun na mangulu di nasida asa boy pos roha nasida di na mangalaka do pitujuluan nyari dia kaari na pinasahat atong muliati madipasahat roha nami diho jalo matang yang nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tamarite edition nomor 412 ayat sada dan seterusnya Uhud papung pilihan. Silahi
sahat mapilian na tapapungunto dopan ni debata martangi yang mahit. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silelaw na denggan, dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilihon mi ito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na hutsus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa ho para siya kami pilihanon, pati bulo na radyaw mo di tonga-tonga ni Huriyam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang sa Nurbadiya Magwar. Sa Roma Harajon, sa South Malomon ni Roham di Banu Tongonsong na di Banua Gijang. Lehon matuhami si Daron hanguluan siya pari. Sa samadusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa to. Unak kami tugihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangabo. Sadami jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di Batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sordakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.
kasih-Mu, Kau bukan Tuhan yang jauh dariku. Ku panggil nama-Mu, ku dengar jawab-Mu. Kau Tuhan yang selalu dengar seruan hatiku. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Ku cari